Otira e te iwi hei whakamārama mai i te ahu pēhea o tēnei take nei i tēnei wā tonu nei, me whakawhiti atu tātou ki a Tipene Wilson, māngai mō Ngāti Korokī Kahukura. Tēnā koe Tipene. Tēnā koe. E hoa, pēhea te taura o te whanaungatanga i waenganui i a koutou o Ngāti Kahu, Koro, Korokī Kahukura me Transpower i tēnei wā? Kāre kore kua tāwekoweko, kua raru rānei tērā whanaungatanga? Āe, ehara i te taura e hoa. I tīmata mai tēnei whanaungatanga mai i te tau 2004, Whiringa-ā-nuku te marama, ā, i rangona e mātou e pā ana ki te mahi a Transpower ki te whakatū i ngā pou, pourewa tino teitei. Tīmata mai i taua wā, ki te kōrero ki a Transpower e pā ana ki tā rātou mahi i roto i tō, tō mātou nei rohe. Engari tē aro ki a mātou. I ētahi wā, ka, ka rangona, i ētahi wā, ka hui, engari hei te mutunga, kāre anō kia whai hua. Mm. Nō reira, ki te tū te ara pou hiko nei, ka pēhea ngā whenua o Ngāti Korokī Kahukura? Koirā tō mātou mai i te tīmatanga o tēnei kaupapa, kua, kua tū kē ngā pou, engari ko te mahi hou a Transpower kia whakatū i ngā pou rewa teitei, ā, me kī mai i Whakamaru tae noa ki Ōtāhuhu. Nā, ki a mātou, ko tō mātou nei koha, ā, ki te motu, kia, kua hangaia ētahi o ngā, o ngā dams, arā, mata, ā, matatara ki tō mātou nei rohe, ā, ko ngā pou rewa hiko kia haria ngā, te hiko ki, ki wīwī, ki wāwā. He mea raru tērā, engari hei te mutunga, ā, kia tū tonu aua pou ki tō mātou nei takiwā, ka takahia, ka tapahia te hononga i waenganui i tō mātou maunga me tō mātou awa, me kī mai i tētahi o, o tō mātou marae ki tō mātou urupā. Engari hei te mutunga, ko tā mātou ki a Transpower, kai te pai, ka whai hua i roto i ngā kōrerorero, ka whai hua i roto i ngā tautohetohe mēnā ka aro, ka whakapono ki te kaupapa tika. Engari kāre anō kia kite i tēnā āhuatanga i roto i a Transpower e whai pūmau i tērā me kī tikanga tae noa ki tēnei wā. E hoa, kua whakaae te kāwanatanga kia whakatūria e Transpower tēnei ara pou hiko i āianei. Te āhua nei, kāre hoki a Transpower i te paku aro ki a koutou o Ngāti Korokī Kahukura, nō reira ka aha koutou ināianei? I tīmata ana tēnei kaupapa, i whakaaro mātou mā tērā kaupapa ki te kore e aro a Transpower ki a mātou. Ko, ko tā mātou whāinga tae noa ki tēnei wā kua haere ki te Rōpū Whakamana Te Tiriti, ā, ko tā te, te kaiwhakawā, he take tō rātou, tō te Taraipiunara, mā Transpower i te mea kei raro rātou i te maru o, o te Karauna. Koirā tētahi huarahi. Tuarua, Kua tono a Transpower ki te Pouhere Taonga, mā ētahi o ngā authorities ki te mahi i ā rātou mahi i roto i tō, ngā, ngā takiwā. Ko tā mātou ki te Kōti Taiao kia whakahē i aua authorities. Hei te mutunga, kua puta, ahakoa he iwi hūmārie a Ngāti Korokī Kahukura, kua puta mai te riri i roto i ētahi o ō mātou pakeke, ā, ka aro mātou ki a rātou. te whakarongo ki ō rātou nei tohutohu, ā, hai te mutunga, ko te tūmanako, ka tū tonu te tatau pounamu i waenganui i a mātou ko Transpower kia whai hua pai i roto i ngā tautohetohe. Ki te kore, he pakanga kei te haere. Pai rawa atu Tipene, tena rawa atu koe mo tō whakawātea mai i a koe e hoa. Tēnā koe.